Genesis, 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 Genesis. Omnes, salve sitis, salvae sitis, ex opto vobis. Hodie, quid meo in libello est, forsitan rogatis. Ut mos est, libello meo sunt multae fabulae breves, et hodie volo vobis narrare fabulam de viro, de Romano, forsitan de Romano antiquissimo. Et in fabula est vir nomine Cincinnatus, ergo est fabula de Cincinnato. Est fabula historica, fabula forsitan antiquissima, forsitan mythologica, nescio. Sed ab initio quidni incipiamus. Bene. Tum Romae, id est in Roma, tum Romae magna fuit trepidatio, et omni spe auxilii amissa, id est omnes carent spe, ergo omni spe auxilii amissa, cives de salute reipublicae desperare incipiebant. Placuit igitur senatoribus dictatorem creari, et omnium consensu electus est Lucius Quinctius Cincinnatus, vir summae virtutis et industriae. Is, Cincinnatus, is paucis ante annis consul fuerat. Sed post consulatum se vitae rusticae dederat. Et agrum procul ab urbe trans Tiberim colebat. Id est, habitabat Cincinnatus procul a Roma. Agricola erat Cincinnatus. Ibi, ubi habitet Cincinnatus, ibi legati a senatu missi eum repierunt, ignosce, reperiunt, fossam fodientem, sudore fluentem, et nam aestas forte erat, seminudum. Salutant eum, salvete, salutant eum legati. Sed sic nudum videntes de dictatura silent. Is salutatione reddita uxorem iubet togam e domo adferre. Sudorem abstergit, et togam adlatam induit. Iterum iterumque rogitans, "Suntne omnia domi?" Ignosce. Iterum iterumque rogitans, "Suntne omnia domi salva?" Tum ei togato congratulantur legati. Omnia, quae senatus iusserat, nuntiant, et Quinctium lictoribus comitantibus ad urbem deducunt. Ergo iam Cincinnatus forsitan e fossa ad Romam ductus est a legatis. Bene. Et non iam seminudus erat Cincinnatus. Ut dixi, fabula brevis est, et nunc est tempus maledicendum. Valete omnes.